Ai piani man. You hear libi e kosgado. Sangado do nangayo piani man. Taigi mi sangado do nangayo. You hear libi e kosgado. Samasragado do nangayo. Piki mi sangado do nangayo. Mi breedie van stop er. Met tegi orsi met tegi. Mi breedie van stop. Omdat piani man Harold Gemers. Je heel libi. Je van masragado lastig. Sangado doen aan je. Gado. Gado. Nou een vrije keuze des maar emeki. Voor bribi in gado. En piani man. Minom korio era. Orsi met tegi era. Orsi. Harold Gemers. Minom korio orsi met tegi. Inomandoro piani man. Inomandoro gado bakafutu. Inomandoro gado bakafutu. Mason schreef bluffy last. Mason. Ama bluffy last. Inoman pikamantok. Herdei je rijdt bij Sigrid in Amsterdam. Herdei a gemeente Amsterdam gewoon bij Sigrid ook. Pianiman Harold Gemers. Gemeente Amsterdam gewoon bij Sigrid. Na herdei je rijdt bij Sigrid. Herdei iedereen naar Amsterdam Zuidoost dape. Je rijdt bij Sigrid. Dat je stop, dat je kostgado, dat je go bij marijuana smoken, dat je kostgado. Pianiman stop aan asan dat jere. En pianiman, mosori wan saniere man. Mosori wan shit sani. Orsi me tegi. Pianiman mosori wan shit sani. Orsi me tegi. Mi beni miranda gado sen kong fu stop you. I kosi gado langa. Anoti de e kos gado ere. Apsatin yari sa e kos gado. En de christen. De bevredigd pikiu. De pastors, de paters, de gelovigen. De bevredigd pikiu. In adisimi koyepi de sma. Fu stop a didibri. Fu stop a satan. Pianiman. Pianiman mosori wan shit sani. Mosori wan orsi sa mosori. Pianiman. Masara gado. Masara gado tok. Masara gado. Di make in grond tapu. Mina nga yu tok pianiman. Uno sabi fa grond tapu dis make na jau ko siya grond tapu. En a grond tapu. A grond tapu ja ala desansande in a grond tapu. Fanafup chimboy uleri tok dat na gado make ala desan in a grond tapu. Ano desan make des refiere. Desan no make des refi pianiman. Manou. Isabi. Mi ano bigi kerki mayere. Mi ano pastor, mi ano pater. Mi na abi so voor verstand over de zandati. Maar pianiman im sabi dat gado. Lek fa grond tapu dis de. Da yeshi ome moy sani tok yeshi. Ala se yeshi ome moy sani pianiman. Na gado mek ala de zandati tok. Na so uleri. En over hindoeïsme gesproken. Nanga boeddhisme nanga de wandati. Pianiman. Die we be geboren toch chimboy ting isabi da we going kri we ga omus nezi go by brede da omsnezi da de gi wan kalender wan hindoeïsme kalender of wan boeddhisme kalender dat hij op a kalender da je shi om een soort mooi tekening je shi om een mooi hindoe vrouwen of je shi boeddha of je shi om een mooi snezi vrouwen pianiman isap aten dat tete Harold Gemers pianiman. Pianiman. Di toucha benyai. Toucha benyai tok. Pianiman toucha benyai. Orsi toucha benyai. En pianiman di touchi benyai tok. Sai bedu. Dai bego organiseren wan bendelik a crimineel boy fu bravo. Papi. Jason papi a crimineel boy fu bravo. Piani. Di touchi benyai. Touchi ben jij tok. Touchi ben jij na apoku. Touchi ben brokoi saka na apoku. Orsi met tegi. Dat zei bij de pianiman. Dat je go organiseren wan bende. Dat we wango tek touchi. Ubo wango tek touchi na 50 man. Pianiman isap ete.
Isap ete dat hij bezit wan orga, hij bezit wan bende. Fugo val, touwtje aan, na 50 man tegen waman. En piani man mosori wan shit sani, mosori. Orshi me tegi, mosori wan shit sani tide. Piani man, a buller boy fu bravo papi, a buller boy fu bravo, a gogo man. Amadati, me tegi, a boy dat no mak na bu na mi face 1 minute here. A buller boy fu bravo, papi Jason. Aman dat no mak na bu na mi face 1 minute. Aman kon na mi nga 20 man de man kon val mi aan en van achter. Papi moet durf. A moet durf dat hij kon val mi aan. Hij kon na mi in one face to face. 2 seconden no mo me gaboy dati. A buller boy fu bravo. A gogo boy fu bravo. A Freddy Pikin buller boy san bravo me chakwa gronta puja. Ego tek 20 man go vals ma aan. Aso ye feti? Papi aso ye feti? Aso ye pa bravo leri u feti? You pa bravo aso amaleri u feti? Dat je go feta a tramanengre da je go anga 20 man? Hey papi, je go feta a tramanengre da je go anga 20 man? Aso bravo, aso amaleri u feti? Hey, piani mami osori wan shit sanity de. And they pay the man take me to protect a code. Mine go make foto wan asma etc. Last me bede na ose dape. Ala de man bede dape. Alasma bede dape. President bede dape. Alasma Abraham. Alasma bede dape. Ma mine longo make foto wan asma fu source matak lukuja. Mi make foto wan president. Of lukuja mi make foto wan Abraham. Mi ano de model dati. Mi ano kadensi here. Orsi me taigi. Mi ano kadensi mi no danga de model dati. Ube de dape na ose dape. En alla de man breiti van me de in a orga. Orsi me tegi. En de man take me in a orga for protect a orga. For defense, me a defense and they pay. Daarom lukuno orsi me tegi. Piani man, mosori wan shit sani. Ikai tak ome san saiwani ikai taki. Maar me a defense and they pay. De man take me in a orga for defense a orga. Lukuno, mi abi ome collega in a orga tok. Mi abi o mijn collega in a orga. De ma mak taxa de wani, de mai taxa de wani, alama abe mofo. De mai taxa de wani, maar mi de man take me in a orga voor defense apartheid. De man no take me in a orga voor taki tegen apartheid. En, hey, piani mamo sorry, wan shit sani. €1 kon nga fake accounts. €1 kon nga screenshot yera bala. Me tegi, orsi me tegi. €1 kan een fake account, €1 kan een screenshot. Screenshot ne teriere. €1 lukusans ma escrivi dat de poti in de fake account voeding. €1 kan een desan dat jere. Orsi me tegi piani man. €1 kan een fake account. Mi temi abuan san fu taki tok. Dat me contacti persoonlijk me contacti. Piani man. Olanga e kosgado. Kwa nefo seref doro ja askoutu nefo. Apasi. De man is na de familie voor tabiki toka. De oma familie voor mi abi familia opanga bilo tok. Mina opanga bilo mi abi familie. Daarom mi familie bigi. Mi abi amoro bigi familie. Na mi abi amoro bigi familie moro ala bus kondresma. Mi abi amoro bigi familie moro ala bus kondresma. Grandma familie na mi. Mi abi amoro bigi familie moro ala bus kondresma. Daarom piani mambo sorry wan shit sani. Je tak omezani toch, maar piani man mosori vanaf tide. Ano vanaf tide, vanaf een aantal dagen terug, mi stopi toch. Mi stopi. En no yo stop kosi gado. En je moet sabi dat na Benny, na mi stop you. Na Benny stop you. Gado send me for me stop you. I meke langa toch. I kos gado langa. Hey, piani man. I play gangster gi gado langa. Look you. Look you. Sang. Okon kosi gado. Herde je rij bicycle dat in Amsterdam. Herde je rij bicycle. Terwijl die mi bede naar Nederland dat ik actie alla de man. Actie alla de man voor jong kosje. Actie alla de man voor Kabian boys. Mina so Mercedes. BMW dat de wagi dat mi be rij dat. En de mi be gadan sanga voor umas ma mi be der. Oji met egi piani man. Actie de man voor Kabian boys. Go actie jong kosje. Actie de man voor Bradibanti. Actie de man voor La Roos. Actie alla de man dati. Actie de man voor La Cas. De man oteigi. De mi be gadansi. Orsi me teigi.
Nanga fo umas mami bede. Nederland dape na Mercedes, BMW, na de auto dat mi bere dape. Ai me tegi, orsi me tegi. Piani man, na hede ye de dape in Amsterdam dape ye de dape e rij bicycle. Amsterdam Zuidoost, hede. Da je waka epiki batra. Da je go lever voor teki statiegeld. Dat je teki statiegeld, dat want dat je tek money voor den batra. Da je teka money dat je go buy i marijuana i jonko. Da je kon kosma saragado. E piani man mo sorry jongen shit sani. Luku. No me tak rustig na ngayon tok Harold. Gemes piani man. Me tak rustig na ngayon. Maar me sorry. Tide mo sorry jongen shit sani. Piani man. Nooit moro inom kosma saragado ere. Piani man. Inomandoro masragado bakafutu. Mitegi asandati. Ala de tras ma be vrede sorry toch? Ala de tras ma be vrede sorry. En dat je haal een voorbeeld. Je haal een voorbeeld aan over een boeler boy voor bravo papi. Aboy dat nou een boeler. Ama dat nou een boeler. Alongwa Nederland nou toch? Alongwa Nederland go zoeken Holland papiera toch? Ada Nederland toch? Ala de info dat niet is hier. Amalongwa Nederland go zoeken Holland papiera papi. Jason. Aboy dat nou een boeler boy. En luko no mo sorry wan sani piani man. A ingi boy disi toch? A ingi boy disi. Mo sorry wan sani piani man. Mi toch? Piani man. Masra gado. Na gado meken grondtapu. Piani man. Na jamina ngai konsha grondtapu. Nooit moro inom kos gado. Nooit moro inom doing. Mi kon stop you. Ala den christen. Daarom mi so den christen ka. Mi so den christen ka ere. Mi tegi den. Mi so den orsi ka dat luko no christen. We a pai man sa umu pai mi. Ala day te we gwa kerki te we go na we beston of pe we go na we Bible study. Umu begigi beni mi na begigi mi. Wan na mi stop asatan piani man. Harold Gemes na mi stop amadisi. Amadisi be de wan jugu na patauchi. Dat piani man be de wan jugu na patauchi. Dat man be hare trekken. Da asambe ko escaleer. Dat is alla giman die zo doen. Daar man go zit wan groep. Ama go zit wan groep aan bijna 50 man. Orsi met tegi. Dat de man go val. De man bo go val. Touwtje aan. Aan bijna 50 man. Piani man bezit dat gang dat die. Dat piani man ik kom bla. Dat gaat ook vloeken die bridisi. Sinds ten Amanda Nederland dat we bijna 20, 30 jaar Amanda Holland. Amano man tak no am chiso dropu Nederlands. Amano man taki. Amano man tak. Amanda is nou wit pakkie abe weri vroeger. Is op de wit pakkie toch dat man be taie in de wit. Dat man be waka eko ire tek loko. Elo loko tram metro. Ama be lo ala foto. Esuku fuchas mago ina didibri sector. Eén. Ada piani man be do. Orsi met taigi. Piani man mo sorry wan shit sani. Vanaf today, nooit more in kos gado ere. Im stop na asandati. Want no de mi no go life tap you te 100% ere. Orsi met taigi. Mi no go life tap you 100%. Orsi met taigi. No de mi no go life tap you 100% ere. Abai sigri die gemeente Amsterdam gi. Die fiets e koiri dape in Amsterdam Zuidoost. Heer de je fiets e koiri dape. Da je smokoi marijuana. Je smokoi drugs te in de kaster. Da je go kosmasra gado. Piani man. O sorry wan shit sani. Nooit more in een kosmasra gado ere. Mi bari. Mi sorry ka. En alla de haters. Ome fake accounts. Iwan meki fukong. Klets beni miranda. Ome fake accounts you make one day. Ome fake accounts. Wan mo blok alamala. Mina 3.5 miljoen viewers me haal alamu. Ano zomaar mek meita e pai mi ere. Meita e pai mi. Na ome amen kan dala meita e pai mi. Kan de no de na. Kan de no na bijna sebi barki dala de tap mi rekenen dat pesa meita e pai mi. Na Amerikan dala meita abif pai mi. Amerikan dala meita e pai mi. Dat TikTok taki paypot mi. TikTok schrijft na Amerikan dala TikTok e pai mi. Damos ori wan shit sani piani man. Ano zomaar TikTok e pai mi. Ano zomaar Facebook e pai mi. Mina miljoenen viewers me haal. Daarom de malek pets. De mine ter pets. Ama dat mino wan yere ne mine ter. Ama dat mine shaman dat mine ter amang. Pets. Ama no up viewers. Ama no up followers. Mino sap sama idu in abop. If the pets go live. No one smane luku. No a video sa me mekija. In mi wagija. Dat dadelijk dat go luku TikTok, go luku YouTube, go luku
Mi line na nga aanhang. De followers voor me, de teka video is de prata video is. Pets no abi no one follower. No one spane kot pets sani go prati. Pets ne teri. Daarom bravo kaya man dat barrière. Kai pets bari. Mi no one shaman dat mi no one yere next for pets. Me kama no kon jugu mi nang fake account. Mi ne tera man dati. Amanda pets mi ne shaman dat mi ne tera man. Eigenlijk Meta no sabi pets. Facebook no sabi pets. TikTok no sabi pets. Omdat iemand piani mamo sorry yo share sani. Isa sa probleem voor pets. Ama igoro ko nga so fake accounts. Fake accounts. Ama nga so fake accounts. Nooit Meta pay pets $100. Nooit Facebook pay pets $100. Omdat pets na nga so fake accounts. Bravo bara maere. En piani mamo sorry yo last shit sani na mo stop. Piani man im sabi dat. Abular boy fu bravo papi. Piani man isabi tok. Di be wango fetanga papi touchi, papa touchi. Di be wango fetanga, maar dai be ganga 50 man tok. Isa tore te piani man. Na le mele. Piani man na le mele. Bijna 50 man ibo wango fetanga papa touchi. En abular boy fu bravo papi. Jason papi, abular boy, agogo boy. Alongwa Nederland no tok. Ago suku papira da se na Nederland. As atore kon faya gama no alongwa Nederland go suku papira da alag au kon baka. Ma abular boy dati, aboy fu bravo papi, aboy dat na wan gogoman, na wan bular de dape. Sur dati, ama bede sur data kayen dape. Den Fransman dondera ma op. Adi ama pawini verkiezingen 2020 bravo teka mancha komponja. Crimineel papi, aboy dat na wan crimineel. Plus omen trama de ma be chako poti ina yuspol. So criminele, nasan dat buria yuspol. Daarom mitaki altijd orsi met tegi. Ama sau abdape no anyumang monorat. Monorat. Ama na okay. Ano ama na te buria yuspol. Na amoksi. Nanga de trama sa bravo nanga amoksi. De tekchago pot in yuspol. De criminelen 2020. Na de madate buria yuspol. Monorat. Na wan boeman de drape. Ama dat na orsi ama ise ting. Ano monorat buria. Hey. Ano monorat buria yuspol. Na amoksi na nga. Bravo na de mandat buria yuspol. Pot yuspol fa yuspol deso. Ano monorat dosan dat yere. Orsi met taigi. Hey yere ja. Hey. Piani mamo taigi wan shit sani. Im sabi dat. Inagoro tabusa de mi besori ka either. Dat im sabi luku already man disitok. Already masas donja no. Already masas donja. Mi khobora ready. Mi khobora ready yere mi khobora. A ingisans donja, already masas donja. Piani mamo sorry wan shit sani. Imu sabi dat masra gado na emeke ngurun tapu. Eminanga yu uno ability fugo kosi gado. Nooit never piani man. Ia mudu mo. Piani man na inimi wagi mi dere. Na inimi wagi mi de lukuja. Me tak nanga yu. Na imi wagi mi de me tak nanga yu ya. Na luku omesma deja e luku no jan. Na imi wagi mi de. Pas 20 minuten mi deja bijna 300 sma deja e luku. E volg a media basi. De piani man mi sorry ka ino make yereja. Piani man. You know muswani make me go tap you 100% live yere. You know me kere met tegi. Orsi met tegi yere. Orsi. Piani man mi no tak next set yere. Mi no tak next set piani man. Na ome ma be pube ka either. Kadensi be pube. Ome tramai pube. Ala de ma mi klari yere. Orsi mi klari ala de man. Des mi nom kori. Luku. No de DTV sen karmi tok. DTV sen karmi. Fugo tak dape na nga de man tok. Dami etegi. Orsi met tegi piani man. Dat DTV. Dat de man kan pot ala de journalisten. Sa de man abi de man kan poti dape. Dami beni mira na etaki tegen ala de man. Dami nyang ala de man menyang. Ala de man menyang. Luko no mo tegi wan shit sani piani man. De tramaf mi fu NDP. Isabi na ometaki man de. Mami abi tratak. Mijn tak mi abi tratak. Mina defense me defense apartheid. Mine taki tegen apartheid. Mi e defense apartheid. Mina abi trobi sa den tramaf mi etaki ere. Mi dati etaki. Wan trapasi mi etaki. Mi e defense apartheid. Mine luku sa den trama ego taki. Mina defense me defense apartheid. Adat na mi tak.
Na asandati mina nga de man sek anu. Mina defense mi e defense apartheid NDP. Na mina attacki man a gesprekstof basi voor NDP. DTV sen Carmino. Dat DTV dat kan stemmen teme kondape. Dame sor unu dat grontapu e seki. Orje met tegu. Piani man. O sorry wan shit sani. DTV sen Carmitok. Dat teme go na DTV dame sorry piani man grontapu e seki. Me seki grontapu. Ala de journalisten voor DTV kas don. Teme go dape. Dame nyang ala menyang. Ala mala menyang. Vrij. Na mina gesprekstof basi. De man ya no man takang ami. De man apoy takang ami. Piani man mi balika. Me senda lobigi. Wije senda hard gimi. Maar me sende lobigi. En de hard saye sende kong. De ogri saye sen kong. E drai kona yu baka. Isabi tok na mina a drai baka basi. Den ba mi fu mi den gamans ma tok. No, de mi bigi omu de mi no ma contact san eigenlijk no. Want mi bigi omu de tok. Maar piani mama sorry wan shit sani. De ogri saye tak saye seni. De mofo saye seni. De san dat de drai kona yu baka. Na mina drai baka basi. Na wi aba obi adata drai baka. You know, si ome man be probeer voor de ome zo sanangami. Alla de man fuck up. Stuk voor stuk, alla de man fuck up. Stuk voor stuk, alla de man boeien. Alla de man fuck up. Na unu aba drai baka obia. A drai baka na wi ade. If me de in mileti dok. Te mi de in mileti. Dai kai sende sai wani, kai tak sai wani, kai sende ome mo for you wani. Alla e drai kona you baka. Na so a drai baka euroko. En piani mama sorry, wan sani damo go offline. En Luca Nation terug dat ik big up. Mevrouw Dani Blom, welkom. No, mi de PB wan mi de. En dan ben mi de no. En mi e protect a code. Mi e protect a code. NDP, de man, mi e taki a kondre e drai. Boom. Mi e takasan dati. O men trama kango taksa de wani. Maar mi e taki a kondre e drai. Boom. Het land a kondre e drai. Boom. En dat mi tak. Mi no ab no een probleem voor. Mino ab no een problema futaki. Mino ab no een problema futaki kondre disi kondre dati. A kondre edrai boom. NDP is setting orshi. Mira, des ma. Hoi, hallo. Kom even voor. Kom even voor. Eens, kom even. Ah, hoe gaat het? Ja, alles lekker. Wat hebben jullie allemaal binnen? Wat hebben jullie allemaal? Bami, nasi, telo. En wat nog meer? Oké, maak een bami voor elkaar. Kom zo. Maak het. Nee, maar ga je handen even wassen en dan regel het even voor mij. Je bent een mooie Japanse vrouw, dus regel het even voor mij. Ja, maar als je klaar bent, want ik ben nog even bezig hier. Dus weet je, snap je? Ik ben nog even bezig. Oké. Ayam panesi vrouw die zit ook. Ayam panesi vrouw die zit. Ayam panesi vrouw die zit. A vrouw die zit heeft misakago toras ma die zit. Heeft misakago toras ma die zit. Nee, wie nas ma die zit gauw. Mensen, sinds me kona sarnanja. Me put me anu in fire. De ayam panesi die zit. Nanga de inheemse smadis, nanga de hunistani disi. Na de moro wreed wa me fanga, de wet wa de moro wreed wa me fanga. Mi lobby mismaier, mi lobby Bakauma zijn de mooiste vrouwen ter wereld. Bakauma zijn de mooiste vrouwen ter wereld. Met Tegio. Bakauma zijn de mooiste vrouwen ter wereld. Maar mensen, sinds mi kona sarnanja toch? Sinds mi kona sarnanja. Mina yang panesi, inheemse, Hundistani. En dat alles masabi. If wama abu een mooi yang panesi vrouw. If wama abu een mooi Ingi vrouw. If wama abu een mooi Hundistani vrouw. Da man taki
Ik ben niet meer aan dat zoeken, mevrouw. Ben niet meer aan dat zoeken, mevrouw. Dat kan dit true. Kan dit true. Kan dit true. If we een mooie Japanese vrouw, een mooie Ingi vrouw, een mooie Hindustani vrouw. Dan we dat ik ben niet meer aan dat zoeken, mevrouw. Dat kan dit true. Dan kan het waar zijn. Dat is maar dat die. Dat is maar dat met de kijk. Omelanga mi de ja insar nanja. Nooit eerder. Mitaki katok. De blaka uma na de mooiste vrouw voor grondtapu. Mooiste uma voor grondtapu. Maar te met de den kik dat die. De me go te kik, de me go chillen. Na hun staan, Japan. Inheemse nga desma dat. Nga desma dat. Luku net met toro anja. As my de te met nga desma disi. De Japanese hun staan. Desma disi mine fanga desma disi nga money. Na nga wortu. Te met nga de hun staan is my Japanese. Inheemse. Te met nga desma disi. Na direct desma ilaw. Oké mensen. Piani mami soika mi kabataki. Nyo go offline. Luku na in mi wagi mi de. Bijna 300 smart deja. In de auto mi de. Ome smart deja. En luku na mami kabataki no. Me bar alas ma odi. U take you big up. Piani mami sorika. Vanaf die de i moet stop kosi gadu. I nom kosi gadu nooit moro. Mi sorika. Mi bar you. Als je met taigi. Oké mensen, mi kabataki. Ik doe jullie allemaal de groeten. Dani Blom, take big up. Mi e protect a code u NDP. En Dani Blom, mi non te hey. Dani Blom orsi me tegi era orsi. Yuna nga tra neve mi dape apasi orsi me soru NDP is zitten orsi era. NDP de zit contre orsi. Alles gaat goed met Suriname. Alles gaat goed. Mi no hier niks. No wans man om ko tegi mi niks. Alles gaat goed met Suriname. NDP zit in orsi. Lukuno, mosoru wasani. Wij van de NDP na so ugo shakondre na so uteka kondre abra ala de sansa we set no ano wi potenso ere na atrama sambede da pechana amapota kondre so ere ano unu potenso ere na so ugo shi alasani no de na muito we mek fuset alasan ko orshi gi afolok we mek muito fuset alasan ko orshi gi afolok ma ala den buru ya non ano wi ere ano unu do ere na so ugo shi alasani NDP is de beste partij van Suriname. En Lukuno, sorry wansani. NDP is lekker. En nu was man omko aksimi. Soort lekker, NDP lekker. Maar mi kan tegi. NDP is lekker. En mi sapsa metaki. Mi sap anosoma metakasanda jere. Mi sapsa metaki. NDP is lekker. En eigenlijk, if mi besabi eerder dat na zo NDP be lekker. Dat eigenlijk na langate mi bem de na NDP ka. Langating. Maar mi no besabi. En luku, temetaki abra, NDP is lekker. Daarmee bedoel, als zegening, sangado egi NDP, dat NDP egi mi afu a zegening. Dati. Dat met takere mensen. En unom go arki fake account, sansma escrivi, sampets escrivi in fake accounts. Benny Miranda vocabulari, ijzersterk. Ama mek om fake accounts escrivi. Uno me luku screenshot sasma escrivi etc. Ume arki sang ek moto uit Benny Miranda mofo. Sami etaki dat na mi. Hij was schatje, ik chat me ja. Hij was schatje, ik chat me. Oké mensen, Mika Bataki. Ik hou van jullie allemaal. Love you all. See you soon. Ciao.